Nyob zoo na, kuv tus qaib no ces kuv muab thaij ua yom kawg rau kuv saib thiab peb saib lawm xwb na. Muaj tus kwv tij nyob puag Xam Tw Xam Nwm, nws nyiam ces nws kom faib rau nws yug no ces yuav faib rau nws na. Thaij rau peb saib xwb. Pliag tav su no ces yuav xa mus rau nws lawm. Koj tuaj cem cem kuv os. Zoo nkauj tag zog na. Ob hnub ib ntse, tab sis ob hnub no ib qaib. Tus no ko taw dawb paug na, liab ploog na tus no. Zoo nkauj. Muaj ib khub tiam sis mas ib tug phooj ywg nyob npau kiaub kom faib tug rau nws ces tshuav niag no, niag no yuav faj mus rau Xam Nwm. Pliag tav su no ces yuav pab xa mus Xam Nwm lawm. Es muab thaij rau peb saib thiab thaij rau kuv saib, cia rau saib ua kawg hais tias yus tsu tau tus qaib yus no na. Ne, qua yus no, qua luv luv na, qua tsis laus tsis mos tsis soob, qua nrab nrab ntawd. Nws txiv ces yeej hais qhov tuaj ces yeej tsis thuam na. Nws txiv ces lawv ho muab yuav thiab, yuav ua sab Luam Phaj Npas lawm. Yus nyiam qaib sawv daws na, leej twg nyiam qaib los txog kuv tshooj no ces ho pab koj tiv tam pub rau kuv thiab na. Kuv coj qaib mus dib nej thiaj paub seb pom na. Hnub no muab qaib tso tas, tsis muaj qaib li lawm. Ces muag tas yuav tau mus yuav thiab na. Zoo nkauj tag hauv siab dub nciab na. Dawb pob ntseg me thiab. Ko taw dawb paug no ne. No xwb na tsoom phooj ywg.